Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3:30. No ũtũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya mbunge ya kaunti ya Makueni kwambĩĩsya kũkunĩkĩla ala mendekethetw'e kũũngamĩa mĩvea ya silikalĩ ya kaunti ĩsu. Atongoi anyuve kaunti ya Kitui na Tana River kwĩkwatĩwa kũkomana kũmantha nzĩa sya kũtũngĩĩa mũuo mũvakanĩ wa kaunti isu ilĩ. Ũkani mũvyũ kumw'a kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko sya kũvukya syana isionĩ sya Waita Mwingĩ ya Katĩ. Na mwai ũũ wa 10 ne mwai wa kũthuthya aka kwĩsũvĩana na kanza ya nondo. Twĩ na kĩlungu kĩ mwanya kya ngũmbaũ ila syũkitanĩte na ũwau ũũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana nzama yĩ mwanya ya mbunge ya kaunti ya Makueni nĩyambĩĩsye ĩsoso ya kũthũima atongoi ala mendekethetw'e nĩ Gavana Mutula Kilonzo Junior kũũngamĩa mĩvea kĩvathũkany'o silikalĩnĩ yake. Ĩseso yĩĩ yĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ĩsu ya Makueni Douglas Mbilu, vala katĩ wa ala mathũimwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ vamwe na Peter Mumo, ũla wendekethetw'e mũveanĩ wa ũtandĩthya, kĩthĩo na ũtalii, na Engineer Sebastian Choni, ũla wendekethetw'e mũveanĩ wa ũkui na waki, katĩ wa angĩ, o tondũ mũandĩki witũ Caleb Kyalo ũkũelesya. Peter Mumo, Engineer Sebastian Choni, Engineer John Kasyoki wa Kieti, na Japheth Mang'oka ũmũnthĩ nĩmakomana na mũsasa mũvyũ wa nzama yĩ mwanya ya mbunge ĩla ĩnĩũthoima ala mendekethetw'e kũtw'ĩka maminista nthĩnĩ wa myanya yĩ kĩvathũkany'o. Spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu akĩtongoesya amemba ma nzama ĩno yĩ mwanya kũmulĩka, kũthũngya na kũthoima maminista aa ma Mutula. Peter Mumo, ũla wendekethetw'e mwanyanĩ wa ũtandĩthya, kĩthĩo na ũtalii, nĩwe wa mbee kũsama nzama ĩno ĩla yĩna mokũlyo maito ma ũndũ ũkwaĩlangya na kũseũvya nzeve nzeo ya ũkũnĩa viasala nthĩnĩ wa masoko ma vaa Makueni, o ũndũ ũmwe na kũkĩlya ũtalii. I'm imagining that we need to set up a directorate where the traders need to have a framework of booking the recalibrations measures, and we can domicile that within the department so that we offer it as a service, and through it potentially we can even generate revenue. Engineer Sebastian Choni, na ũla wendekethetw'e kwosa mwanya wa ũkui na waki, nĩwaĩthĩlaa akĩkimwa mokũlyo kĩatĩanĩsyo ĩũlũ wa ũndũ ũkwaĩlangya malelũ, o vamwe na thĩna ũla ũkaũlika katĩ wa ene kandalasi vaa Makueni ĩũlũ wa ũthũkũmi na ndĩvi syoo. Ĩkũlyo yĩla yĩumĩte kũla kwĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, Honorable Kyalo Mumo. The issue of the contractors. Contractors, like Honorable Mbalu has said, sometimes they do shoddy work because of that bureaucracy, because of that chain of too many, everybody wanting something. So what will you, if given a chance, what will you do to address this issue of contractors? That could be an issue to be addressed administratively or probably policy-wise, so that we are able to have a procurement directed to be able to look wide in terms of pre-qualification of suppliers to be able to address the problems locally at where they occur. Choni nĩwalany'a mĩkakati kauta ĩla mekĩte mbee kũĩkĩĩthya kana malelũ ma vaa Makueni nĩmatemwa na ala me lisavu kwĩkĩwa nginya maramu. Push for the feasibility study and the road has been designed now to be part of the East African corridor from Loitoktok through Emali to Ukia, with a loop through Kilili to Kwa Vilivu, then another loop from Itangini through Wamunyu to Kithimani. Wa katatũ kũkũna mũsasa e Engineer John Kasyoki, ũla wendekethetw'e kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, na ĩndĩ wa mũthya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũkũna mũsasa e Japheth Mang'oka, ũla wendekethetw'e ta minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko kana wendeew'a devolution. O tondũ kũnailye nthĩnĩ wa mbunge nene, na vala nzama yĩ mwanya ĩnakũnie mũsasa maminista ma Kenya, aa namo nĩmatangaasa ũthwii woo. Peter Nyamai, ũla umĩte Ngumo, asyaĩtwe mwaka wa 1987, kũsomea maũndũ meũkũny'a ũtandĩthya o vamwe na ũinjinia wa chemical kana ndawa, nĩwatangaasa kana ena ũthwii wa milioni 48. Engineer Sebastian Choni nake, ũla umĩte wodi ya Emali Mwalala, asyaĩtwe mwaka wa 1977 akasoma ũinjinia wa malelũ na waki, e na ũthwii wa milioni 55. Injinia John Kasyoki, nake ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ meũkũna kĩw'ũ, aumĩte wodi ya Kĩthungo Kĩtũndũ na kũsyawa mwaka wa 1958, e na ũthwii wa milioni 60. Ĩseso yĩĩ nĩyĩkũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ, na vala Damaris Kavoi, ũla wendekethetw'e kwosa mwanya wa kĩnandũ, Doctor Sonia mwanya wa itheka, Elizabeth Ndunge mwanya wa kĩsomo, vamwe na Nicholas Nzioka, ũla ũkũũngamĩa mathaũ mũika makĩthoimwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Makueni. Syĩkalo sya mbunge ya katatũ kauntinĩ ya Mombasa nĩsyambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala syavingũwa nĩ Gavana Abdulswamad Sharif Nassir na spika wa mbunge ĩsu Hartub Atiri kwa ĩvinda ya mbee ĩtina wa ũnyuvani mũnene kũtwaĩĩw'a. Nthĩnĩ wa ũneeni wake mbungenĩ ĩsu, Nassir nĩwendaa ambunge ma kaunti ĩsu mavikĩe kũthũkũma me mũamba nĩ kana kũkĩlya kaunti ĩsu kĩ-maendeeo na kũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ. Angelina Musee na maũvoo aa. Ayũtuvĩa amemba ma mbunge ya katatũ ya kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir nĩwamenda mavikĩe kũthũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ isionĩ nĩmakwata maendeeo kwĩsĩla kwĩ waki wa malelũ, kũkwata kĩw'ũ kĩtheu, kũkitana na thĩna wa sewage na mataa ma isionĩ. This is why gatherings such as this are so important. Just as iron sharpens iron, the opening of the County Assembly gives us the unique opportunity to come together and share ideas on how to advance the spirit of devolution and preserve the promise of maendeleo mashinani for our people. Nassir nĩwaelesya kana nĩwĩkĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana koti nĩwosanw'a kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, vate na ũng'ei kyelelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana kaunti ya Mombasa nĩyaendeea na mbee. Ĩngĩ aiweta kana nũkũendeea na walany'o wake wa kũthesya kaunti na kũvinga isio ila itaĩlĩte kwĩkw'a kĩko. Mr. Speaker, sir, this honorable House has seen the effort that have gone into cleaning up our environment. We have successfully cleaned and closed illegal dump sites in Manyimbo, VOK, and Kadongo. And we will not stop there. This work, led by my able deputy, Francis Thoya, shall continue until every illegal dump site in Mombasa is gone. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala Nassir waelesya kana ovisi wake nũvikĩe kũvĩtũkĩthya mĩtalatala kĩvathũkany'o ya maendeeo wĩvo ũla wa ilovia sya ward kana Ward Development Fund, kũĩkĩĩthya kana ambunge ma kaunti nĩmeanĩĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, ũndũ ũla wooswa na moko elĩ nĩ amemba ma mbunge ĩsu. And whatever I say, I know will create some smiles. But it is in light of this that I have instructed the Office of the County Attorney to explore a legal framework to set up the Mombasa County Ward Development Fund. Kavindanĩ kau, spika wa mbunge ĩsu Arub Khatri nĩwaelesya kana syĩkalo sya mbunge ĩĩ nĩkwĩkwatĩw'a kũendeea kyumwanĩ kyũkĩte kũneenanĩsya mĩtalatala ĩla yavikĩĩa kumw'a nĩ Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. I therefore wish to convey that this House stands adjourned until Tuesday, 1st of November 2022 at 10 a.m. Amwe ma amemba ma mbunge ĩĩ ĩtina wa kĩkalo kĩĩ nĩmavikĩie kumya mawoni kĩvathũkany'o, vala maweta kana walany'o wa ilovia sya ward ta syaĩlĩte kũnenganwe kwĩanana na ũnene wa ward na mavata mayo, nĩ kana kũete maendeeo isionĩ na kwaĩlya silikalĩ sya mĩtiũko. Tupate 60% ya ile pesa ya maendeleo ya Mombasa iingie katika ward directly, ili zile zingine zibaki kwa executive, lakini ile kubwa iweze kutekelezwa katika ward, ile 60% iweze kuwa inatekelezwa katika ward. County haiwezi kuaccommodate kila mtu kumpatia ajira, lakini ikiwa nitachukua vijana ama wasichana niwafundishe kitu fulani, let's say for example, kama mtu aende kufanya kushona cherehani ama mtu aende akafanye mambo ya makeup, hiyo itamsaidia msichana ama kijana aweze kujiajiri. So I'm very happy about the Ward Development Fund. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmavikĩie kumya mawoni kĩvathũkany'o, vala maelesya kana vata mũnene nĩ mwene nthĩ avikĩie kũthũkũmwa, maiweta kana nĩmananyamaĩkĩte mũno nĩ ũtongoi mũvĩtu. Hiyo anasema Ward Fund, tungeomba ikuwe na equality na inclusivity. We want all the people to be included in all decision making. Kwa hivyo inaonekana kila kitu tu, mtu yeyote akiangazia, yeye atakuwa ako tayari kuchukua ripoti zile na zitakuwa zinaletwa kwa assembly, zitakuwa discussed. Alafu amefunga hizi garbages points zote. Hiyo ndio kitu ingine ile amefanya mzuri, kwa sababu huu mji ulikuwa umeoza. Yu syĩkalo sya mbunge ya kaunti ya Mombasa nĩsyavikĩĩa kũvingũwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ngavana wa kelĩ wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir. Amemba ma mbunge ĩĩ mekwatiwe kũendeea na syĩkalo sya mũthemba ũũ kũneenanĩsya maũndũ ma vata meũkonia maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ nĩ kana atongoi asakũe mevo ayumbe na maseneta kuma kauntinĩ ya Kitui na Tana River nĩmavanĩĩe kũtwaĩĩsya ũmbano wa vamwe kyumwanĩ kĩĩ kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila siendee katĩkatĩ wa aĩthi ma ngamĩle na ene nthĩ Kitui kya ĩtheo. Ayumbe kuma Tana River meweta ngusanĩsyo ii nĩ ĩũlũ wa ũĩthyo w'oka na vaiĩ ũndũ kaũ ũtonya kũete ũsũngĩo o na vanini. Vala makũlya ayumbe anyanyae ma Kitui kũlolosya mũũngamo woo na kũkwatĩanĩa kwa vamwe ĩsesonĩ yĩĩ nĩ kana kũtũngĩĩa mũuo na wĩkalany'o mũseo katĩkatĩ wa kaunti ii. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mimi nataka niulize yule county commander wetu wa hapa Eastern region. Mambo hiyo nimesikia ya watu kuhangaika hapa. My friend, hamuna sababu. Mimi nimewapatia pesa zenu. Nataka hiyo kazi mfanye. County commissioner, regional commissioner, msingojee waziri, hiyo ni kazi inatoshana na nyinyi. Nĩ ũneeni wa President William Ruto ĩyo avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi wa kũtũnga mũvea kũya Kitui kya katĩ. Ũla yu wĩonekana kwĩthĩwa ũsukumie ndongoi kwambĩĩa kwĩvanga kũkonya ngusanĩsyo ila siendee ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa ene nthĩ na aĩthi ma ngamĩle kũya Kitui. Ayumbe Nimrod Mbai wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua na Rachel Kakinyamai wa Kitui kya ĩtheo, seneta wa Kitui Enoch Kĩĩo Wambua na wa oyu mĩtũkĩ ngavana Doctor Julius Makau Malombe me ngwatanĩo na ene nthĩ methĩĩtwe masukumĩĩsye operation yĩ mwanya ya kũkuthũa ngamĩle Kitui, na mũno mũno kũya Mutha Kitui kya ĩtheo. Ayumbe aa methĩĩtwe maitũla mũtĩ ene na aĩthi ma ngamĩle ii kwa kũĩthya mĩũnda yene kya vinya. Kwakya ve kĩveti kĩkomete nakyo vu kwakwa kyũkye, kĩkomete mũme sivitalĩ na kyalati kĩvandĩ mũsyĩ wakyo, na kyũthamba kyakitwa ku na sumalĩ. Kĩveti kyonthe kyakitwa kĩtangwa na sumalĩ kwekwata. Ĩĩ, kangĩ, nĩkyakitwa na kĩovu karibu na kwitũ. Mumekaribishwa na watu wa Kitui. Ndio. Na shukrani yenyu ni kuwaua hawa watu. Watu wawili tu ndio wanakosa. Ai! Watu wawili. Watu wawili tu. Mzee, watu wawili tu. Watu wawili tu, mzee. Hatuko hapa kutaja majina ya mtu yeyote, lakini tunasema ya kwamba wale ambao wameweka ngamia hapa watoe, wapeleke mahali ambapo watu hawauani, kwa sababu hapa wakichunga hapa, watu wangu ndio wanauawa. Nĩ kumanwa na ngusanĩsyo ii yu vala ndongoi za kwĩ kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, Tana River na anyanyae ma Garissa mavanĩĩe Wakatatũ ũũ kũkomana na kũneenany'a no kana kũmantha ũsũngĩo wa kũtw'a ĩũlũ wa muutĩa ũũ. Ainengana ũtũmani wa ayumbe ma kaũntĩ ya Tana River, mũyumbe wa Bura Yakub Ado Kuno nĩwaweta mo nĩmeĩtĩkĩla matambya mavyũ ma kĩ-mĩao mosewe aĩthi ala meũkitw'a na mavĩtyo ma kũaa ene nthĩ. Ateo ĩtambya ya ayumbe ma Kitui kũtongoesya ene nthĩ kũlũngya aĩthi na kunĩĩa ngũ ivathũkany'o sya kĩ-mbaĩ nĩyo ĩtesa kwĩthĩwa na unĩko o na vanini. It is good as we are fighting for the rights of our people, we also engage in diplomacy and engage in negotiations with other leaders. And basically, we are exploring ways in which we can bring the leaders together within this week, hopefully, from Kitui, Tana River, Garissa, and the whole of northern Kenya, because of the biting drought that the country is experiencing. Pastoralists are moving from one area to another. Aineena kyumwanĩ kĩvĩtu kavindanĩ ka kũkuthũa ngamĩle ii e mwamba na ene nthĩ, mũyumbe wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nũnamũkonanisye minista mwolote mũvĩanĩ wa ita na mũuo wa nthĩ Aden Duale na ũĩthi wa ngamĩle ii Kitui, vala ũnanengete Duale nginya wa thanthatũ mũvĩtu avetange aĩthi aa kaũntĩnĩ ĩsu kavindanĩ ka kũthũimwa nĩ nzama ĩ mwanya ya mbunge kyumwanĩ kĩvĩtu. Duale nũnawetie ena ũthwii wa milioni 851 na ngamĩle 231 ila syĩ kauntinĩ ya Kitui. In 10 days' time, I have to go and value my 231 camels somewhere in Kitui County. Amefunga, ameweka wafungaji vijana, ameandika kazi wakuje kufunga ngamia, kukaa na ngamia zake, kuchunga huko. Hawa vijana wenye wanachunga ngamia wakifika huku, wanageuka wanakuwa bandits. Mr. President, it is your responsibility to form government. Form your government as you wish. Chagua yule anataka kuchagua, aingie kile kiti unataka akalie. Lakini sisi kama watu wa Kitui na watu wa hapa Mutha, we have a big problem with your choice of the cabinet secretary nominee for the position of defense. We have a big problem. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa County Commissioner wa kĩsio kya Waita Mwingĩ ya Katĩ, Charles Cheseto, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa esilĩlũ ma syĩko sya kũvukya syana, aiweta kana nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũsyĩmana namo nĩ kana makomanw'e na mĩao. Aineena sokonĩ wa Waita, Cheseto nĩwaweta kana syĩko ithi nĩsyongelekete mũno, ateo e mũamba na maovisaa ma ũseseĩ nĩmekũtwaĩĩsya nzyĩma ya esilĩlw'a, vala ĩngĩ waweta kana syana nĩsyaĩlĩte kũnewa nyanya ya kũsoma nĩ kana kwĩtethya ĩvindanĩ yũkĩte. Lina Mũsangi nũkũelesya. Mũnini ũũ wa County Commissioner Waita Mwingĩ ya Katĩ, Charles Cheseto, ũneena na kĩsese kĩĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ esilĩlw'a ma ũvukany'a, akũelesya kana kĩko kĩĩ na kĩla nĩ ũvĩtũkanu na mĩao nĩkĩkinyĩte mũno divisioninĩ ĩĩ ya Waita. Naitwa Cheseto Charles, Assistant County Commissioner wa Waita Division. Kuna hii issue ya watoto wa division ya Waita wanaweza kuwa defiled na watu wazima. Unapata tukiangalia hospitali yetu hapa ya Waita, kuna wale watoto hata chini ya miaka 18 wanaweza kupewa mimba na watu wazima. Cheseto nĩwaelesya kana mũsako wa kũmekĩa mbĩnĩ esilĩlw'a aa nĩũendeeye. Ningependa kutoa onyo. Ikiwa wewe ni muhusika wa hiyo tabia, na ni tabia mbovu, kama serikali hatutaweza kaa hapa area ya Waita, kama viongozi wa Waita tutakubali hiyo tabia, hatuwezi keti tukiangalia watoto wetu wanaharibiwa. So ikiwa umeweza kupatia mtoto mimba wa chini wa miaka 18, tafadhali, we are coming for you. Na kama unatarajia kupatia mtoto, kuweza kuenda na mtoto mdogo, mambo ya watu wakubwa, pia twaja kwako. ACC ũũ nĩwaelesya kana syana syaĩle ũnewa ĩvinda ya ũsoma nĩ kenda kwaĩlya ũnĩ woo, na mũno kũkitana na ũkya kĩsionĩ kĩĩ. Ningependa kutoa onyo na kuambia wale watu wote wa Waita, ikiwa mtoto ako kwa shule, mpe nafasi aweze kusoma, aweze kumaliza shule, kwa sababu tunaambiwa masomo ndio equalization. Ikiwa mtoto maskini, mtoto wa tajiri, chenye inaweza kusawazisha ni masomo. Na ikiwa wewe mtu mzima unakuja kuharibu mtoto, kama serikali hatutakubalia. Ũtee na kĩĩ nĩwaelesya kana ndongoi sya ũseseĩ sya Waita nĩsyĩkwĩthĩwa na kĩkalo kya kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ kĩinakũsĩwa ũvungũlu wa mũuo. Na ile issue ya security yenye imetajwa upande wa Chulungwa, na kama ofisi tunaenda kuketi chini na viongozi wengine tuweze kushughulikia ili tupate kuwa na amani sehemu ya Chulungwa na pia sehemu ya Waita. Maũndũ makonetye yũa na ĩla yu yĩetete thĩna vyũ kĩsionĩ kĩĩ na kaunti ya Kitui kwa vamwe, nĩwaelesya kana lĩu wa ũtethyo wavika, methi kũnyaĩĩkĩsya ekali ala mavinyĩĩe vyũ nĩ nzaa me ma mbee nĩ kenda kũmetana na mũisyo ũũ wa nzaa. Wananchi wamesema kuwa pia wanahitaji chakula, chakula inakuja, na kama ofisi tutakaa na viongozi wa Waita tuweze kuidentify wale watu wanahitaji chakula kwa zaidi, wale wako na njaa, wale wako na tabu, ili waweze kupokea chakula kama watu wa kwanza. Na hiyo shughuli tutaifanya na ofisi ya county, hapa ward administrator, wale viongozi wa siasa na viongozi wa hii sehemu, ili tuweze kuwa na uwazi wakati wa kugawa hiyo chakula. Kuma Waita, Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingĩ, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Na tũisonga na mbee nĩ kana kanza ya nondo nĩyo ĩtongoetye vaa nthĩ ya Kenya na kũvikĩĩa kũete ikw'ũ mbingĩ, vala kĩla mwaka andũ vakuvĩ 6,000 matiawa nĩ thayũ kumana na ũwau ũũ wĩ mũisyo wa kanza ya nondo. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Musee, nũkomanie na ngũmbaũ sya ũwau ũũ evo Frida Odonti, na ũla wĩthĩĩtwe ayũkitana na ũwau ũũ kwa ilungu ya myaka 10 na kũvikĩĩa kũtilwa nondo syĩ ilĩ na kumw'a nyũmba ya mwana kumana na kanza ya ũsyai, o vamwe na Joyce Mwanza, ũla ũkitanĩte na ũwau ũũ kwa kĩlungu kya myaka 14 na kũvikĩĩa o nake kũtilwa nondo. Mwainĩ ũũ, nthĩ ya Kenya nĩkwatĩanĩaa na nthĩ ila ingĩ kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau wĩ mũisyo wa kanza ya nondo. Kwĩanana na mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ nthĩ yonthe, mwakanĩ wa 2020, andũ milioni 2.3 nĩmo makwatiwe nĩ kanza ya nondo, vala 685,000 mavikĩie kũtiwa nĩ thayũ. Andũ milioni 7.8 nĩmavikĩie kũsinda ũwau ũũ vinya mwakanĩ ũsu wa 2020. O na ũu wĩ vo, ũkunĩkĩli vaa nthĩ ya Kenya kuma kũla kwĩ nzama ya kũkitana na kanza, NCI, nĩ kana aka 6,000 kĩla mwaka nĩmavikĩaa kũkwata nĩ ũwau ũũ wĩ mũisyo wa kanza ya nondo, ũla ũkwonany'a kĩlungu kya 12.5 ĩũlũ wa ĩana sya ũwau wa kanza. Kĩla mwaka, ũkunĩkĩli wĩonany'a kana aka 2,500 nĩmatiawa nĩ thayũ nĩ kumana na ũwau ũũ wa kanza ya nondo vaa nthĩ ya Kenya. Vaa Kenya, kaunti ila itongoetye na ũwau wa kanza ya nondo nĩ kaunti 11. Kaunti ila ũwau ũũ wĩ ĩũlũ mũno nĩ vamwe na kaunti ya Ilovi, Mombasa, Meru, Kiambu, Nakuru na Embu. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya, twĩthĩwa tũikunĩkĩla ngũmbaũ sya kanza ya nondo. Evo Frida Odondi, na ũla nĩ mwĩkali wa kaunti ya Mombasa, na ũla wĩthĩĩtwe ayũkitana na ũwau ũũ kwa kĩlungu kya myaka 10, vala wavikĩie kũtilwa nondo syĩ ilĩ, o vamwe na kuma nyũmba ya mwana nĩ kumana na kanza ya ũsyai. I'm a cancer survivor for 10 years, both breast cancer and cervical cancer. I come from a family where before I was diagnosed with cancer, I had lost four sisters to breast cancer. So I was the only lady standing at the time, and so I learned to do self-breast examinations. And these self-breast examinations made me discover lumps in my breasts. Ĩngĩ nũkũelesya kana nĩwakũnĩkie mũno nĩ kũtilwa nondo syĩ ilĩ na kũkomana na mathĩna maingĩ. Changamoto ya kwanza, kwangu mimi zilitolewa zote mbili. And changamoto ya kwanza ni kutokuwa na matiti zako. Any part of your body ikitolewa, it's a disability. Joyce Mwanza, na ũla nĩ mwĩkali wa Kĩembeni, nũkũelesya ũndũ wavikĩie kũkita na ũwau ũũ kwa kĩlungu kya myaka 14. Aelesya kana nĩwavikĩie kũũsinda ũwau ũũ vinya. Nilipatikana na breast cancer 2008, nikafanya matibabu, nikafanyiwa operation ya mastectomy ya kutoa titi moja, alafu nikaanza chemotherapy, pia nikafanyiwa radiotherapy, nikamaliza. So it's been 14 years now. Ĩtina wa kũkwatĩkana na ũwau ũũ, Joyce nũkũelesya kana nĩwakwatiwe mbau nĩ anyanyae o vamwe na andũ ma mũsyĩ. Ĩndĩ ũkalĩkonĩ wa Frida, maũndũ mavikĩie kũmũũmĩa ĩtina wa mũũme wake kũmũtia. So sisi kama wamama inakuwa ngumu kwetu, sababu ikifika wakati kama huo inakuwa ngumu hata kwa mwanamume, sababu there are some things in the house, in a household, as a husband and wife, mtu hawezi fanya akiwa katika hali ya matibabu ya saratani. Sasa mara nyingi unakuta mabwana wanaingia mtini na wanatutoroka. Mimi ni mmoja wao. Nĩmakũelesya mathĩna ala mamekũmbĩlaa nĩ kumana na ũwau ũũ wĩvo kũlika ngalama nene kavindanĩ kala makũthĩnĩka kũkwata ũiiti na kũvikĩĩa kũtiwa mate na kĩndũ na kũthĩnĩka nĩ maũndũ meũkonĩa ũiiti. The only disease that I've come across in my life that is so expensive, it is cancer treatment. I finished all the medical cover that I had between me and my husband. I had cover and he had cover. We finished all the covers. We did harambee and the money was all finished. We almost lost everything we had just to get treatment. But yeah, God is faithful, we get back on our feet again. Yeah. Wĩto wa ngũmbaũ ii syĩ ilĩ kwĩ amwaitũ nĩ kwosa atũa na kwĩmanya ũima woo wa mwĩĩ kwĩ tene, ta ũwau wa kanza, nĩ kana mavikĩe kũkwata ũiiti kwĩ tene. Kumana na ũnyamao wa ũwau ũũ kwĩ andũ ma vakuvĩ, Frida nũkũelesya kana endwa moo nĩmakwatawa nĩ mesilya kavindanĩ kala makũmona maendee na kũkitana na ũwau ũũ wa kanza ya nondo, vala maelesya o namo nĩmaĩlĩte kũsisw'a nesa. Awau aa nĩmakũelesya kana selikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩkĩa mawalany'o mbeange, ta kũsisya awau ma ũwau ũũ wa kanza kwa nzĩa kĩvathũkany'o nĩ kumana na ngalama ya ũiiti. Cancer are many types of cancers, and cancer can get you on the skin, on the eye, on the nose, anywhere else. It's very difficult, but if only the government can come to our aid, or even declare that we are disabled in a way that some things would be waived from our lives. Mavinda aingĩ ngũmbaũ ii nĩsyĩthĩawa syaĩlĩte kũthi masivitalĩnĩ, ũndũ ũla makũelesya kana nĩũetae thĩna mũnene mawĩanĩ moo, vala maumya wĩtano kwĩ aandĩkani mavikĩe kũmaelewa na kũmanenga mwanya kũthũkũmĩaa mĩsyĩnĩ kwoo yĩla matakwĩw'a nesa. Kama uko na mtu mwenye anakuelewa, kama mwajiri wako anakuelewa, inakusaidia hata kwa njia ya kupona haraka. Lakini kama haujaeleweka, kama mtu hakuelewi, uko na stress. Stress peke yake inaweza kakuua. Sasa utafanya bidii uende kazi hata kama hujapona, uende kazi sababu hutaki kukosa ajira ya kila siku. Na kupata ajira ni ngumu. So you don't want to lose your employment. So tunaomba waajiri wetu watuelewe. Kanza ya nondo nĩtumĩte aka aingĩ mathĩnĩka kavindanĩ kala makũmantha ũiiti, na aingĩ moo kũvikĩĩa kũlika ngalama nene. Nĩ maũndũ meva matumaa aka makwatwa nĩ kanza ya nondo? Nĩtũkũmane kĩlungunĩ kya kelĩ na kĩla ngwĩthwa ngĩkũetee ndakĩtalĩ nĩ kana atũelesye umo wa kanza ya nondo, na nĩ maũndũ meva ala matonya kũsiĩĩa kanza ya nondo. Mũvea Angelina Musee, na ĩndĩ nũseo aka makethĩwa mayĩyumĩlya kwĩkĩwa ũkunĩkĩli kũĩkĩĩthya kana mainesa ũkwatwa nĩ kanza ĩĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa, Ene nthĩ ma Kenya maendee kũnyungunyĩsya kumana na syĩko sya eĩtu kũnyamaaw'a na ĩngĩ kũawa maenda kũthũkũma nthĩ sya Ũalavunĩ. Maũndũ ti w'o mailye kwa Simon Kĩmilũ Mũthiani kuma ndũanĩ ya Ĩvoleni, Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua, kaũntĩ ya Makueni, ũla ũkũweta kana mũsyĩ wake nĩwonete matunda ma wĩa wa mwĩĩtu wake Mary Mweni, ũla waendie kũthũkũma nthĩ ya Saudi Arabia kuma mwakanĩ wa 2014, o tondũ mwandĩki witũ Ken Mũlinge watũmbanĩsya ĩ ngewa ĩĩ. Nĩ mũsyĩ kwa Simon Kĩmilũ Mũthiani, ũla mwĩĩtu wake nĩ ũmwe katĩ wa ala mathũkũmaa nthĩ ya Ũarabunĩ ya Saudi Arabia. Ũvathũkany'o na aingĩ ala methĩĩtwe maithi nthĩ ii na kũsyokethya na kĩĩo, maũndũ meoneka kwĩtha me kĩvathũkany'o kwa mwĩĩtu ũũ wa mũtumĩa Mũthiani kwa ĩsyĩtwa Mary Mweni. Mũthiani aiweta mwĩĩtu wake aithi Saudia mbee wa myaka 7 mĩvĩtu, nyũmba yoo ta yaĩ ya lumu itatũ ĩndĩ kĩthitonĩ kyake, na kũtũma mbesa mũsyĩ nyũmba ĩĩ ta yaamiwe na kwanakavw'a. Nĩwongelile lumu itatũ nyũmbanĩ ĩla nĩthaa tũyĩkala. Ongelile lumu itatũ, a plasta, na a floor, na akita. Mwai mũvĩtu, andũ ma sitima nĩmanookie menzĩla ituĩ, na menzĩla ituĩ nũnatũsapotiie kwĩka wiring na kwĩka meter box wiring nthĩnĩ wa nyũmba yitũ. Mwako ũũ wĩ ĩtambya ya mbee yĩla Mweni watambisye ĩtina wa kuma mũsyĩ kwoo ũtũinĩ wa Ĩvoleni, wodinĩ ya Thange, nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Ĩthe wake Mũthiani ongie aitonya nduka ĩla mwĩĩtu ũũ ũendee na kũminũkĩlya nduka na ĩla ũkwĩkwatĩsya kwambĩĩsya viasala ĩtina wa auma mũingo. Ndĩthya ĩĩ ya indo mbee wa itano iyumana na kĩthito kya mwĩĩtu ũũ, indo na ila ĩthe wake ũtũmĩaa kũĩma na kwĩka ivalũa. Kuna ng'ombe za kulima, za kusaidia kulima, kupalilia mahindi, anatusapoti kwa kulima na tingatinga, mbegu, na saa zingine kama mavuno iko, anatusapoti na kununua dawa ya kuweka vyakula za kuweka za akiba. Ako na ng'ombe mawili wa kulima. Ndio nawatumia kwa kuvuta mkokoteni yangu na kulima, kuchota maji, pengine nikipatiwa kibarua ya kuchota changarawe, nachota changarawe, kupeleka mawe mahali, naweka, napeleka. Ũndũ wa vata Mũthiani na mũka wake kwa ĩsyĩtwa Grace Kĩmilũ matekũlwa nĩw'o nĩ Mweni kwĩthĩwa anatw'ĩkie kĩsomo kya aina elĩ mamina kĩsomo kya sekondalĩ, na angĩ ala maendee kũsoma, ala ũĩvĩaa fees vamwe na kũtw'ĩka asyai aa make nzangũlenĩ na ikundinĩ. Kĩvĩsĩ kĩla kyaĩ sukulu wa Ũtisi Secondary School nĩkyambodiwe kĩ form 4 kyamina nesa. Nake ũla ũngĩ aĩ Kyaani, nake nĩwaminie form 4 amina nesa. Syana syake ila ilĩ, kamwe ke grade 4 vaa Ĩvoleni Primary, nũũkasapotĩa kwa kũkaumĩsya kĩla keetw'a, kũkaũĩa ngũa, kũkaũĩa lĩu, na syĩndũ syonthe sya CBC ila syĩthaa iyendeka kĩsomonĩ. Nyie ndĩthaa nĩtaĩtwe ikundinĩ, nonaa atĩ mbĩvĩo nesa, nanengwa mathĩna ma syana ii syakwa, ũkethĩa syana syakwa syĩw'ĩte nesa, ila syĩ nthĩnĩ wa secondary school, vai vandũ kekw'a kena mathĩna. Nyie nĩnĩw'aa atĩ mbũmbany'a nesa. Kwanza nĩnĩw'aa mbũmbany'a nesa. Na wetha ona nĩna kyathĩ kya syĩlĩtu ingĩ syakwa o syĩkũtwawa, o ũndũ mũndũ wĩthaa ate na vinya, nĩnĩw'aa aingwatĩĩa nesa, ũkesa kwĩnthĩa ndikwona ve vandũ ve na nthoni. Vala no kyumwa kĩvĩtu, minista mwoloote mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza Alfred Mutua ũnawetie Akenya 85 ta maminĩte kũtiwa nĩ thayũ mathi kũthũkũma nthĩ sya Ũarabunĩ, na aiweta aithwa kĩthitũ ta ũkwĩthĩwa ailũngalya kĩĩ. Mũthiani na mũka wake mataa eĩtu ala meũkwata mawĩa nthĩ ii kwĩthĩwa na mwĩkalo mũseo nĩ kana makwate ũunĩko. Kwĩ andũ methaa na ĩtomo, ĩtomo ya ũkethĩa vala wathi ndũkwĩw'a ũteanĩwa, nũkwenda kwĩkala ũtumaala, yaani ũtumaala nza. Kumaala nza yu vau wĩthĩaa ũsu nĩ mwĩkalo mũthũku. Kwoou ĩtha wĩna kwendeew'a nĩ kwĩkala vala wathi kũkũlya wĩa, na ũtĩtha wĩna mwĩkalo mũseo, wĩthĩe ndwĩna kyongo kyetu. Ũkw'a isu ti nthĩ ya kwenyu. Mwĩkalo nĩ kĩndũ kĩseo na nĩw'o wũĩsawa. Kwoou etha ũkathi ku wĩna mwĩkalo mũseo, ũkakwata mbosi, nake ũkwĩw'a mũyo, na ũkwĩkala atĩw'a mũyo, na ũtekũtendea naĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Thange, kauntinĩ ya Makueni. Kũngĩ nĩ kana mũvea wa kũthũima ũthũkũmi wa maovisa ma volisi, IPOA, yu wĩweta kana nũendee kwĩka ũkunĩkĩli syĩko kauta sya kwaa kwa ene nthĩ kwa nzĩa ite kũmanyĩkana mokonĩ ma maovisa ma volisi na kũkwatĩkana kwa mĩĩ ya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Syĩko ithi nĩ vamwe na mĩĩ 25 ĩla yaumiw'e ũsĩnĩ wa Yala kwĩ mwainĩ wa mbee mwakanĩ ũũ, mĩĩ ĩngĩ 13 ĩla o nayo yaumiw'e ũsĩnĩ ũsu wa Yala kwĩ mwainĩ wa kenda mwakanĩ mũvĩtu, na syĩko ingĩ 112 sya kwaa kwa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya ena livoti ĩĩ kwa ũliku. Kumanwa na syĩko sya ene nthĩ kwĩthĩwa mayaa mũno na kũlea kwoneka vaa nthĩ ĩno ya Kenya, na angĩ kũvikĩĩa kwĩthĩwa me oae kũndũnĩ kĩvathũkany'o, yu mũvea wa kwĩka ũkunĩkĩli kana wa ũthũima ũthũkũmi wa maovisa ma volisi kana IPOA wĩasya kana nũkũendeea na kwĩka ũkunĩkĩli, o vamwe na kũsisya ene nthĩ ala methĩwa maĩte na makoani moo makonanĩtw'e na maovisa ma volisi. So it's nothing new for us and we are not shocked. We sought to know who Flying Squad were, who Kanga were. So all those formations, the Independent Oversight Authority has always sought to know who they are. This is a good opportunity for us then, therefore, to make sure that the membership of those units are investigated. Kũvika yu, kwĩanana na mũvea ũũ wĩũngamĩtye wa kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa maovisa ma volisi kana IPOA, wĩasya kana mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2022, mĩĩ ya ene nthĩ 25 nĩyeethĩiwe ũsĩnĩ wa Yala, na ĩngĩ mweinĩ wa kenda mwakanĩ wa 2021, mĩĩ ya ene nthĩ 13 nĩyeethĩiwe ũsĩnĩ wa Tana. Namo makoani ala ma ene nthĩ kwaa kana kũlea kwoneka na nzĩa ila itesĩwe mavikĩtw'e mbee wa mũvea ũũ nĩ 112. The list has 112 complaints and also victims that are listed there. It is not 100% that it's the police that have caused those disappearances. Kwĩthĩwa vate ũthei kana aa mavikĩie kũawa kana kũnyamaw'a nĩ maovisa ma volisi nĩkyo kĩtumi kĩnene mũvea ũũ wa IPOA wĩkwasya kana nũkwĩthĩwa ũitwaĩĩsya ũkunĩkĩli, na ĩngĩ kwĩthĩwa ene nthĩ ala mavikĩie na ũkũna livoti mataweta amwe ma maovisa ma volisi mavikĩie na kũkonanw'a na syĩko sya kwaa kwa endwa moo. Information around the involvement of the police is what has sort of, you know, solidly come out in the recent times. And therefore, I want to say that we started off this investigation when we got wind information that the police may have been involved, and particularly the SSU could be the ones who are involved. Yu maovisa ma IPOA nĩmaumya wĩto kwĩ ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya ala methĩwa maĩtye endwa moo. Mawĩta ta maendee na ĩsĩla ĩvinda yũmũ na kwĩthĩwa maendee na ĩkĩa kĩthito kya kũmanya ene nthĩ ala mavikĩie kwĩthĩwa monekete maĩte ĩvindanĩ ya tene. That we are appealing passionately to the members of the public to come forward. Most of the missing persons and the decomposing bodies, we are stuck because the members of the public hasn't come so that their DNA could be taken and therefore the bodies could be identified. So the public has a role to play, even as the authority also pushes forward with the investigations. Members of the public to come, because part of the challenge is witnesses not coming forth. Assure them that we shall ensure their protection, their safety while recording statements and thereafter. That is the only way we'll be able to identify or to pin down the persons who are engaged in these atrocities. Ĩngĩ nĩmaweta ta methĩĩtwe maikwata ũvĩngĩĩsi kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ o na kũvikĩĩa ene nthĩ meyĩũngamĩtye, na maweta ta mekwenda ĩvinda yĩanu kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩũkunĩkĩli, maĩkwatĩsya kũkwatwa mbau nĩ ũtongoi mweũ wa silikalĩ ya Kenya, ĩla ĩvikĩe na ũkwatĩkana ĩtina wa ũsakũani wa mwakanĩ wa 2022. So we are also asking that this authority be left to carry out its mandate without interference from the National Police Service. The chair has mentioned, and I want to emphasize, the authority has met serious challenges of non-cooperation from the members of the National Police Service. We hardly get cooperation. When we summon, we have to insist that they come. So those are some of the challenges that we have, and we are hoping in this new administration that the cooperation that we have had with the members of the National Police Service will be enhanced so that we are able to carry out independent investigations by ourselves without any interference or without any resistance. So up until when we are done with our report, which we shall share, publish and publicize, and ensure that Kenyans are able to see where, and if a police officer is involved, we shall proceed the way we are required by law to, through the DPP and so on. Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngavana wa kaũntĩ ya Meru Mwandu Kawira Mwangaza nĩwamenda amemba ma mbunge ya kaũntĩ ĩsu maumĩlye mwĩao ũla ũnenganĩte watho wa ma MCA kũnewa kĩnandũ kya kũtwaĩĩsya maendeeo wodinĩ syoo. Ngavana Kawira ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ mũvea wa mĩtuo na kũkitana na ũlũsani EACC kwa kĩla waweta mũvea ũsu ta ũũtũmĩwa kũkita kaũ wa kĩũteti ĩtina wa kumya ũkany'o kwake kwa kĩla kĩũwetwa ta waandĩkĩte andũ ma mũsyĩ wake myanyanĩ ya silikalĩ. I think it was good for every media station that aired the allegations to follow the due procedure, watafute gavana wa Meru, wajue kutoka kwa upande wake. Nataka kusema it is so unfortunate that I only saw the allegations on media. To me, it is not right. To me, it is very unprocedural. Nimeandikia EACC about our payroll, about revenue board, about alcoholic board, about pending bills, about MYS, lakini sijaona speed ya media kuweka na speed ya EACC kufanya kazi kama ilivyokuwa speed of, sijui kama ni yao ambaye tumeona jana kwa media. One, tuliona MCAs wakilia mapambano, mapambano, wakiongozwa na speaker wao, na niliwajibu nikawaambia, "I don't have time to waste na mapambano ya bure. Niko katika mapambano ya kupambana na njaa iliyomo Meru, napambana na ukosefu wa karo kwa watoto wetu wa Meru, napambana kutafutia watoto wa Meru mbegu." Bring a proposal. Let it be signed by the speaker who has led the mapambano for the last one week. Let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mmeniruka, hatukuwa tunaongea. Kũngĩ nĩ kana mũka wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, Mwandu, Pastor Dorcas Rigathi, nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩendee na kwĩkĩa kĩthito kwona kana vai Mũkenya ũnaũmĩa nĩ nzaa na mũnyao ũla ũendee kũkũsĩĩwa. Aineena kĩlĩonĩ mbunge kya Kieni, kaũntĩ ya Nyeri, kavindanĩ kala ũkũaa lĩu wa ũtethyo, Pastor Dorcas nũwetie kana kĩnandũ kya Hustler Fund kyaseũvw'a nĩkĩkũkĩlya Akenya aingĩ. Mnaulizwa mjiharakishe. Estate 4. Kwa hivyo mahali ambapo watu ndio mjuliane hali na mjuane watu. Na hivyo ni kuja kuwasaidia ndio kwa muda kidogo mpate chakula, alafu tuongee juu ya vile hatutakuwa kila mwaka kuja kuongea juu ya chakula na msaada. Serikali ya Kenya Kwanza inataka kuweka taratibu ambazo hatutakuwa kila mwaka tunakuja kutoa misaada. Tunataka watu wajitegemee. Na ndio unasikia serikali ya Kenya Kwanza inataka kuleta Hustler Fund ambayo nyinyi mtaweza kukopa na kuweza kujimudu katika ile miradi ambaye itawaletea pesa mfukoni. Tukiongea mambo ya njaa, hakuna mtu ambaye unaweza kusema hawezi pata njaa. Miaka iliyopita watu wanafikiria njaa inaweza tu kupata watu wa North Eastern, lakini sasa hata Mount Kenya, ukienda Rift Valley, ukiuliza katika ile data imepatianwa, kila mtu ako na shida. Na ile shida imekuja ni kwa sababu hata sisi tuko na jukumu la kupanda miti na kuchange Hii climate change mnaona, ndio tuliokuwa tumeambiwa kitambo sana. Rais Moi aliongea juu ya ozone layer. Sasa tunasema mambo ya environment na climate change, na wale watu ambao watabadilisha climate na kufanya mvua iwe inanyea katika ile muhula inatakikana ni wewe na mimi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau vo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla wĩ mũthenya wa sikũkũ ya Diwali. Na ĩndĩ aingĩ yo mekũlya, sikũkũ ĩĩ ya Diwali nĩ kyaũ? Sikũkũ ya Diwali yĩthĩawa yĩ ya Aindi na ĩtw'ĩkaa kana nĩ sikũkũ ya kũtanĩa ngai yoo ĩla yĩtawa Lakshmi. Yĩthĩawa yĩ sikũkũ ya mataa. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tondũ kũendee na ũkũsĩwa nthĩnĩ wa mĩsyĩ mingĩ ya nthĩ ya Kenya, kwa oyu maendee na ũkũna mbaluti sya mataa nĩ kana kũtanĩa sikũkũ ĩĩ yoo. Na ĩndĩ kũya nthĩ ya India nĩyo yonanasya mwambĩĩo wa mwaka wa kĩilovia wa silikalĩ nthĩ ĩsu ya India. Na ĩndĩ wenda kwĩa mũndũ wĩmwendea sikũkũ nzeo ya Diwali, wasya Shush Deepavali. Na ĩndĩ nĩwĩsĩ nĩkĩ Mũindi wĩ vata na Mũkamba? Nĩkwĩtha Mũkamba nĩ mũĩkĩĩku. Nĩkũendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla, nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko.